Tra tra tralala, tra tra tralala. Sylvie? Jo, Papagei Oskar? Wat kache mir den Owend? Wat mir den Owend solle kachen? Jo, dat weess ech och nach net. Ech muss mer dat mol nach iwwerleeën. Hues du eng Iddi? Komm mir maachen Gnocchien! Gnocchien? Jo, dat ass eng super Iddi! Dat maache mir! Mir maachen elo eng Tomatenzooss. Fir d'éischt eng Zwiwwel undëmpen a kleng geschniddent Geméis wéi Muerten a Staangenzellerie derbäi maachen. Duerno d'Pancetta kleng schneiden, derbäi maachen an alles gutt vermëschen. Mir broden 500 Gramm Filet Américain un. Als Gewierzer huele mer Rosmarin, Lorbeerblieder, Knuewelek, Thymian, Oregano, Muskatnoss, ee Cube Peffer a Salz. Mir schëdden nach e bësse Waasser derbäi. Alles e bësschen goe loossen. Duerno zwou Fläschen Tomate Pelée derbäi schëdden, et kann een awer och zwou Béchsen huelen. Ech schëdden elo awer och nach e gudde Schotz roude Wäin derbäi. E Schotz Mëllech oder e Stéck Zocker oder eng Gromper matkachen, dat ass gutt wéinst der Saier. Mindestens zwou bis 3 Stonne kache loossen. Mir schielen ee Kilo mielzeg Gromperen fir 4 Leit. Mir kachen déi 20 Minutten am Salzwaasser. D'Waasser gëtt ofgeschott an dann huele mir eng Aart Passette a mir drécken déi Gromperen do derduerch. Ei, nu kuck mol do! Mir huelen 3 Eeër a maachen déi derbäi. Duerno huele mer 500 Gramm Miel a vermëschen alles gutt. An da gëtt alles gutt mat den Hänn zu engem Deeg gekniet. Den Deeg gëtt ausgerullt, ongeféier zwee Zentimeter déck, an da schneide mer kleng Portiounen an dat sinn dann eis Gnocchien. Oh, dat sinn der awer ganz vill! Duerno ginn se eenzel an d'Waasser geluet, bis se eropgeschwomme kommen. An da sinn se souwäit fäerdeg. Ei, an elo gëtt alles gutt vermëscht. Gudden Appetit! Humm, déi war richteg gutt! Jo, Papagei Oscar, ech fannen och, déi war wierklech ganz gutt gelongen. Tiptop! A wat maache mer elo als nächst? Ja, ech weess och net. Oh, da kucke mer, mir fanne schonn eppes, gell du? Jo.